Үөһээ Бүлүүтээҕи социальнай харалта үлэһиттэрэ, бэтэрээннэрэ идэлээх күннэрин бэлиэтээтилэр. Саха төрүт үгэһинэн самаан сайыны уруйдуу улууска бастакы ыһыаҕы ыстылар. Үөһээ Бүлүүгэ социальнай харалта управлениета 1996 сыллаахха улуус киинигэр аҕам саастаах дьону көрөр-истэр интернат аһыллыаҕыттан үлэлиир. Оттон болону бу манна ыһыахтаабыппыт чэ бэһисиин ылбыт буолла. Маны урут болону олохтоохторбут бэйэлэрэ ыһыахтааччылар дом интернат олохтоохторо. Ото кэлин боллааны бу олохтоохтору кытта бары бииргэ үчүгэй бааты бу төгүрүччү маннык билэ Николай Сергеевич оҥорбут бу тугар хатыҥ чараҥар кэлэн ыһыахтыыбыт, ону астынабыт. Онотон айылҕаата хамыт ыраастанабыт, күүс ылынабыт. Аҕам саастаах дьону көрөр истэр интернат икки сыллааҕыта сабыллан, бастакы дириэктэринэн үлэлээбит норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Николай Федотов туттарбыт 13 эбийиэктээх күөх быйаҥ даачатын сирэ-уота реабилитационнай кииҥҥэ бэриллибитэ. Сылын ахсын бу күөх хатыҥ чараҥынан бүрүммүт чээлэй күөх сиргэ социальнай харалта үлэһиттэрэ бэтэрээннэрэ бэйэлэрэ идэлээх бэлиэ күннэригэр ыһыах ыһар үгэстээхтэр. Билигин хатыҥнар туохтан аһаа үчүгэй улааппыттар, наһаа үчүгэй буолбуттар. Онон туох да мааны дьиэ буолбут бу. Кыаммат түгэммэт ыалга көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго олох ыараханыгар оҕустарбыт дьоҥҥо өрүү көмө-тирэх, өйөбүл буолар үтүө санаалаах, амарах сүрэхтээх дьон урут үлэлээн ааспыт бэтэрээннэрин кытта көрсөн ирэ-хоро кэпсэтэн, айылҕалыын алтыһан самаан сайын айахалаатылар. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.